Gracias, Teresa. Transición dramática. Micrófono en mano. Iván Ruiz, te estoy mirando. Buenas tardes, buen provecho. Julio, el coronel tiene quien le escriba. Sí, hay un coronel, el coronel muchachos. Se presentó una situación con el coronel de puesto en Jarabacoa, donde allí un operativo del COBA antirruido fue a un establecimiento. Pero mira, no es para darle coba, pero yo siento que lo que ellos están haciendo está correcto y quienes están protestando son la gente que hace ruido y que le gusta el desorden. De verdad, yo veo mucha gente criticando a Faride, que sé yo cuánto. A mí me preocuparía que hablen bien de Faride, porque el trabajo de un ministro de Interior y Policía, de un policía, siempre dentro del marco de la ley, no es para complacer a todo el mundo, es para hacer que la ley se aplique y se cumpla. Es así. Mira, pero yo quiero que veamos esto, Iván, porque ya hay información sobre lo que aconteció con el coronel. Ahora, ¿cómo aconteció? Un operativo del COBA se dirigía a un establecimiento de bebidas alcohólicas En Jarabacoa. en Jarabacoa. Y el coronel automáticamente prohibió mediante la radio que se establecieran allí, o en este caso, que fueran allí a medir los decibelios y a darle una advertencia a la persona. Una casa privada, un establecimiento de bebidas alcohólicas. Pero lo interesante es lo que pasa después. Pero, a ver, vamos a recrear Sí, esto. sí, mira, oye cómo Yo soy de la cosa del COBA, Sí, no, oye. Eres del COBA. Y me dijeron que Hay el establecimiento de Aridio, que casualmente el tipo se llama Panza. Casualmente. Oh, padre Casualmente. mío. Pero así es que se llama. Panza. El establecimiento se llama Panza. Un centro de bebidas alcohólicas. Hablamos de Aridio y casualmente Panza. No entiendo eso. Pero míralo ahí, míralo ahí, responde. Mira, Aridio, entiendo, ¿qué Aridio, no pasó? ¿Qué entiendo. pasó? Vamos ahí. No, pero espérate. De milagro no se llama el sector más. Hermano Aridio. Aridio tiene que decirle, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Vamos ahí. Oigan esto. No, pero sinceramente, no, pero yo no, mi hermano. Es que así es que se llama la cosa. No, Casualmente. por Casualmente. suerte, déjame Aridio se lo goza. continuar. Ok, ajá. Llego yo Ajá. a medir los decibeles y la vaina, Que- a buscar el orden donde Panza. Donde Panza. Sí. Que venden bebidas alcohólicas. Pero ¿qué ocurre? Cuando yo estoy llegando donde Panza, No, tú estás ahí ya, tú estás aquí. ya yo estoy ahí, recibo, espérate. Mediante la radio del coronel Ventura, Adelante, coronel Ventura. que vaya a su destacamento inmediatamente y que suelte su embate. Pero, coronel, yo tengo aquí, hay un ruido grande y usted sabe que... Repórtese aquí a mi departamento No, inmediatamente. coronel, es que hay un ruido muy grande y vamos a... Suelte su embanda, que aquí el que manda soy A yo. la mierda. Y miren esto aquí, chequen esto. Espérate, tú debiste decir, ¿y qué hago con Panza? ¡Ey! No, oigan, no, pero lo Así que no pasa se es, puede, ¿no? pero escuchen, sí, más o menos, escuchen aquí, vamos a escuchar el relato, hay que escucharlo para que ustedes entiendan el Vamos a contexto ponerle de esto. atención. Vamos a ponerle atención, escuchen. Ojo, Juan María, ¿eh? Vamos a ver. La Vega mañana y vaya y búsquese el recurso humano, que es promoción mía, diga que yo lo mandé. O si usted quiere, llamo al general Ferreira porque usted hable con él. Comando, déjame- Para que no te quiera. un detallito. Que yo miedo no tengo a nadie. Un detallito, por favor. Yo miedo no tengo a nadie, tengo yo miedo del caballo. Comandante, mire, anoche nosotros llegamos a ese lugar porque llamó el subdirector de antirruido. Al parecer alguien mandó un video de ese lugar con una contaminación sónica altísima. Nosotros fuimos allá, le advertimos de manera verbal. Nosotros Dígale a ahora... su director antirruido que se puso 60 cubetas de pintura para pintar el sacramento y pagó los pintores. ¿Cómo lo pagó él? Dígale que dije yo que Eso no que tiene manda que soy ver. yo. Y si no, que me llame a mí. Estará ¿Qué borracho, rango tiene el civil, verdad? No, señor. ¿Coronel? Coronel. Yo soy el coronel de aquí. Sí, señor. Pero Aquí los generales mandan de la puerta para afuera. lo que quiero decirle, comandante, que nosotros fuimos a acompañar al COBA porque no solicitó. Es lo que tú dijiste. Yo en ningún momento dije No nada es que como, lo... escúchame, no es como tú vayas, es como tú fuiste. Hermano, lo que usted haga como un hombre, me parece como un hombre. Mire, si usted quiere, llámese para que me quiten ahora mismo, no hay problema. Yo me voy. Yo, comandante, yo apenas soy un primer teniente. Pero usted parece que un general, porque No. usted está buscando durísimo. Yo compro un día más. Espérate, tú vas a ver ahora, tú vas a ver ahora. Lejos.
¿Ustedes van a echar a la policía rico? ¿Ustedes van a echar pobre? No, yo sí va. Pero tú. No, a toda la mujer que tú quieras. No, comandante, que no, así no puedo trabajar. No, que yo no quiero que tú trabajes conmigo. Es que yo no quiero que tú trabajes conmigo. Yo no necesito que tú trabajes conmigo. Con esa indisciplina que tú tienes. Esa cámara está prendida. Oye, Sí, oye, la señor. cámara, oye. ¿No tiene funcionando? Sí, señor. ¿Y por qué tú no la apagas? Yo, desde que me pongo la ropa de uniforme, comandante, Ven acá. está prendida esa Quítale cámara. Inmediatamente. Negativo. Venga, te vamos a quitar. Negativo, comandante. Mire, policía. Negativo, comandante. Policía. Negativo. Usted no me puede tocar mis pertenencias. ¿Eso es la Policía Nacional? No, señor. ¿Eso es suyo? Esa es propia. ¿Esa cámara es tuya? Sí, señor. Ok. Entonces tú estás disciplinado buscando cuarto en la calle, quitando el cuarto al ciudadano para dejarlo sonar. ¿Eso es lo que tú estás haciendo en la calle? Ah, usted cambió ahora, comandante. No. Eso me dijeron a mí. Ok. Y tengo ¿Y por testigos. qué usted no hizo un informe de eso? No lo voy a hacer. Venga que te cliente. Oye. Haz un informe que se presentó al colector de Panza buscando dinero para dejarlo sonar. Para allá, dirigido al inspector de la ley. Comandante, ahora usted está cambiando. Dirigido a los O directores. sea, usted está diciendo que yo estoy cogiendo dinero. Sí, está buscando dinero en la calle. Sí, Yo estaba buscando dinero. sí, señor, usted. Bueno, Sí, usted. usted me preguntó que si la cámara estaba encendida, Y ¿verdad? no se me monte la unidad. No se me monte la unidad más. Sí, señor. No se me monte la unidad. No se me monte la unidad más. Copiado, señor. Déjame llamar al jefe de la policía. Usted es guapo. Vamos a ver si usted es guapo. Y usted no puede usar una cámara suya personal para trabajar en la policía. ¿Esa cámara de la policía? Niégalo, señor. Venga acá, cliente, inspector, venga acá. Ese oficial estaba en la Guásara quitando el cuarto a un ciudadano para dejarlo sonar. La cámara que tiene no es de la policía, es del personal. Está grabando y faltando el respeto al oficial, a mí como coronel. ¿Usted me dijo? Y faltando el respeto a mí. Usted ahora mismo está relevado de aquí. Sí, señor. No lo quiero en una unidad mía aquí. Sí, señor. Y deje de estar buscando cuarto en la calle, que este hombre es muy viejo. A usted no lo quieren aquí en ningún lado. Tengo muchas quejas de usted y muchos reportes de usted. Y lo he denunciado muchas veces a usted. Y aparte es un maltratador de mujeres que vinieron aquí a poner una querella. Y yo hablé con usted. Oye, ¿por dónde va el asunto? Sí, señor. Y la cuña suya vino aquí a poner su querella. Y yo le ayudé Se a está usted. yendo a los Por personales. darle golpe a su mujer. Inventando cosas. Llámame al escribiente que venga acá. Hágame ese informe inmediatamente, dígalo al inspector, inmediatamente. Inspector, encarguese del caso. Y póngale que está trabajando con una cámara que no es de la policía, grabando cosas de la policía que no tienen que ver con la, porque él anda con una cámara personal que no es de la policía, no está usando la cámara de la policía que están aquí, está usando la cámara personal de él. Páramelo ahí, espera. Ok, vamos a... ajá. Detémelo ahí. Yo quiero preguntarte, Julio. Sí, sí. Abusador. ¿Qué coronel fue que llamó a quién para que detuviera? Ese. El coronel... Él es Abdul- que dice que no Abdul vayan Silverman. a hacer la... Donde Panza. Nosotros tenemos... Están dejando haciendo bulla. Pero la Entonces, el que tiene Está problemas... cogiendo cuarto el coronel. Claro. El coronel. En la policía no se puede hacer serio. Ahí hay Mira. que quitarlo. Mira el Ese coronel operativo no debe aquí. estar ahí. Porque si viene un jefe de usted y no es serio, usted se jodió, lo sacan. No ¿Cómo debe va a estar ser ahí ese coronel a esta hora. Escuchen, Eso es como los La sinvergüenza que quieren decir que otro es sinvergüenza. ¿Tú me pero entiendes? ese coronel debería de Pasa estar mucho en los votado ya medios esta también. hora. Claro que oigan sí. esto, perdón. Deben quitarlo de ahí. No hay nadie serio en la policía. Mira, Oh. aquí Pero él grabó cuando lo llamaron. Claro, claro, porque él tiene... Lo que pasa es que ya fue, le advirtió y... Pero el Firulay grabó. No, el Firulay no, el primer teniente que estaba allí. Primer teniente. Él fue y él grabó por la radio lo que le está diciendo el coronel. Escuchémoslo. Vamos a ver. No, espérate, déjamelo ahí. Lo vamos a escuchar al regresar. Cuando regresemos, escucharemos en detalle la situación de este coronel de Jarabacoa. Me cuentan allá, en la comunidad donde existe un lugar llamado Panza. Casualmente, Aridio, dice Julio. Padre mío, qué programa. Cuando regresemos, Aridio, no lo tomes.